non Karbi Anglong along BJP party pen isi kaching thur asai klempon la pen samjin la pen kaching thur asai klempon along pinangan rata tunta theklong lo la pen kasona thaksi mi senator isi gambong tabjong theklong lo nasi isi alam ki clear kan tu la hendo je non ili tumalong Karbi Anglong apan chirai kom nai Karbi Anglong along le ke kaita safety si do nai Wamen pen ini tum mentune Meghalaya border along pun alam le chithan block 1 and block 2 ba non head jong laku Nagaland border alam le chithan sita ahoya du alam ta ini tum long interstate la inter district alam ta ini tum chithan than lason thot thak si non head jong Ladakh Nagaland border alinda yalo dak ini tum langdam pamikalo pulote solar project walam pen bangke inang la tum kamatha ke Ladakh money bank compensation isilong det na money bank lason na po bansi pinang na tu ke matha sita Ladakh ini tum time again ini tum ke kachipang bar pen langdam alam jo si langdam pulote Nagaland anap thu pinang an encroacher nang kili ajoini pen lapu isi apart ke dhonsuri apart analo isi ke lapu borjan lapen bokajan homosti si purilo maximum laso nangka encroach ajoini pensi pini hidipi an dilai an nang keliro lason alam ilitum imek hini pensi thaklong lo ache than chot karilo lasi laso along le phan itum rai nai pulote kopia policy dolang ma pinanga na hotel chithan lo army konsi tum longle pipo walamta ilitum chithan mentune ke ilitum kapre alam chithan pen last ilitum ke thaklong ba ke Ladakh jong si itum non solar project jong si ilitum Ladakh claim pulo tangte Ladakh ilitum aphan akirap thetan athe akirap thetan bodi mangke ihi nanat thu border aphan itum longle ke protect aphan ta isia part lo lapen isia part abanke non het jong sa itum thaklong Karbi Anglong arisu ejang atum pinang angtan ka chongdatam men mane ke security guard amen pen mane ke company along ko pine break jam jolaso Ladakh kam ka cho claim athai ki kom ajoini pen angtan kidam also mar tu ilitum pinang lo thek seratum pen chenglo pinang kidam theklo athe theklo adima pilo jitia corona virus isi ke do hut mahamari laso ke do hut ke laso kache wang aphan Karbi Anglong autonomous council CM sartan kera pono hut ahongkha si theklong lo da 5000 so se ariso ejang to mangke angtan si pinangan ka choklem ka chodam dam to koklo laso joini pen pinangan adhek ke misel atumta dolo adhek kahino tumange pilo ahem arit mane ke non hejong piso sumik en pen ahem ka chite kang pen kapre ka ghotna pen lahai alam sa mi tumong theklong lo lapen adhek atuma bangke mane ke so that mane ke mane halada chongdat along ma pran dam juyama laso pran ki dam along det buti ke chi wana pan anta akisung ili tum ki mek hini pen si theklong lo lasi laso akisung pen jong si isi pen pajok ji pulote ili tum Ladakh mithang along rielo Ladakh sta itum ta economic politics policy donang po lapen itum koson si ili tum long revenue fund laso generate kuri fund laso ke paong je phanta ili tumta chingwai na ko laso teng pensi hinia policy adopt pensi Ladakh Karbi Anglong autonomous council team Karbi Anglong tum bange dak jong si tum solar project banglote itum a benefit itum ali aphan bangke itum chi theklong ate deposit thekloi ma pulu tangte 1000 ke lake agreement long dolo 1000 ariso ejang atum bangke Ladakh sagori long dun po pulo tangte 1000 hola angtan kidodun atumale long ati pustame dak kido adhek long po angtan long kidodun kam choklem kasilet lietum pinang long po lapel laso dimalo pinang ada saya mukha bangke ilitum claim long po lasi hula he akisung alam non monida tum social media long kidam theklong nang tum theklong ta hai angtan long ka chongdat da mane bangke kapre ka kisung dopi khalada ke do dam dim long kisung ke chu gijun pe na kisung hem ka sikka kon e pe na kisung osomara phan pen kachilang nai akisung ben chenglok anton do sita la swalam da panute la pen hi apart na bangke ilitum lang paka kide je non ilitum jong sinali tum ithang dami langdam lo pulote
Nagaland pen ba lapu kaprek pen laso a part of pinanan suspected Nagasi pinangan longle kinam kolam si klang lo. Laso ki klang lam lang lo pulo de dilai nang le rok lo. Halapunat ke hinake hidipida ke le lo. Lason jong si ke le lo pulo tangte laso apan nang ke mithang karbi ang bongolong. Ili tum kachipu siroi pensi do kokcho. Sita haladak ahok pet jong si protection nahi protect nahi pulo tangte laso award saya bangke ili tum tactfully lapen matha pameka parsik pameka kali pulo tangte la bangke itu apan a dangers gitu border area lo bangke lasi non isi theklong lo isi bangke laso din lo yosi ili tum langdam pameka lo pulo de kopipi lo sagori ke longon po lapen hala so di malong pinangan longle along ladak longle ki porok dun atum ana bangke haladak adhe ka tum bangai compensation longon po compensation da haladak tum bangke pinangna a family tu hada compensation long pen kaprek awarsai ke choklem long ya phanda doko lapen ihi nana thu bangke ilitum council long sitame ilitum revenue bangke that 200 to 400 crore bak revenue bangi polamta ilitum chini donlo agreement ateng pan alam lang dam pulo tangte lasi hala he ya mokhayong si dolo pulote lake government ke pini alang government hai pina mane government hai lasi laso dim long si bang lo pulote laso revenue penta ilitum kaprek a development akam ki claim pon unji ajak kong bangke ilitum long lok sita nona bangke laso ka development ji afan laso ki claim pon ji afan sitame ladak bangke pilo adhek alam pen mane jokol ladak konane complaint pidam lo khola so complaint ki pidam pen laso a project ke pachi uthai de ji afan bangsi maximum ke claim polote lake ini tuma afan akilos tetan lapen lage a danger si dolo lason jongsi claim pon bomlang polotangte karbiang long afan ke kaching thu rabar saya afan ka develop ya fan bangke ini tum papi de lasi nili pui bangke lason ka distaven atum bang bangke la bangke stop nangko jongsi ko pine ke pare dun nai do kokla lason bong pen jongsi ladak laswa kam menda kibe muchot lang pulute paklang nilo lake la pen sime muchot yo Nagaland border along lake achi right komia fan pulute polisi la sime yo pulute lata chok sisa lason gali je labangke totally project bangsi out nai puwa alam me no si kaningje pulo dangte labangke future karbiang lo an bangke a danger si do pul ate pipotma ilitum mithangang bo si muke a kaprek alam pen kaprek akam ben si kache tonte kachi uni alam si klang ro lasi lapuson alam akam ben bangke stop si kimisen afan pulote ke claim pulote doan organization dum punon doan abang tum pudon la bangke ini tum kichi support dum siroi se akenang swat bang situ lasi solar project abangke dakke bivek nangpo la pen pc ili tum be karbiang long along levan protect nangpo la pen anchot kali ladak karbia riso ejang atu ili tum ta arjume melo jongsi ladak jongsi kaching thur dokok pulote kaching thur apat abadha bang ya nangpo saguri long dum po 1000 a families jongsi saguri long pulote kwano ne akirap ki thejila sola lapen jong si ladak laso apen compensation kilong stame kwalo ne kiraji lasi labangke itum local atum afansi a benefit lo lake angtan atum bale a benefit kelelo local atum si benefit lo dakido barim tum si benefit lo laso benefit bangsi ilitum bange pangbunang ne ko bangsi nilitum rat afanda kapachini lo lapen la organization atum anta nilitum in pen bangke pachini ponlo lasi dolang ke khan ponjisa nilitum spokesperson do posi lapua salawar be bang